Pathian biacah kan vun rel lai. Profet Nehemiah a ngan paruk, a hme pakhat. Sanballat le Tobiah le Arab mi Gesem le kan ral hna nih khan kulhnak vampang cu kan rem dih cang i a pemnak i a um ti lo ti kha an theih tikah cu caan tiangah cun kutka ah khan innkhar ka bunh rih hna lo nain Sanballat le Gesem nih cun ka sinah mi an hun thlah hna i Ralo Ono nelrawn i Hakephirim khua ah kan i tong hna lai, an ti. Cun annih sinah cun lamkal ka hei thlah hna i rian nganpi pakhat ka ṭuan lio a si. Cucaah cun ka rung thiam lai lo. Nanmah sin i ka run chungah zeicahdah rian cu ngol a rak si hnga tiah ka leh hna. Tuzing caan ah Pathian biatak kan i hrawm dingmi a tlangpi in chim ka duhmi cu rian nganpi pakhat ka ṭuan lio si ti hi si lai. Judah miphun cu zumlotu Persia siangpahrang kut tang ah sal i an rak tannak hmun ah khan Nehemiah profet pa zong hi a tang ve. Persia cozah nih Jerusalem khua kulhnak an hrawh ning le khua ah a tangmi cheukhat kong a ruah tikah ṭa le rawlul bu in Pathian sinah thla a cam lengmang. Persia siangpahrang Artaxerxes nih Nehemiah cu zeidah na hmaichiat na zawtfah ṭung lo na lung chungin na ngaih a chia i si ko hi tiah a ti. Nehemiah nih kan pupa thlan umnak khuapi cu a rawk i kutka hna cu mei nih an khang dih. Cucaah ngaihchia loin ka um kho lo. Cuka cun va kal in remh dingah ka kalter law ka duh tiah siangpahrang pa cu ti. Siangpahrang nih cun remh ṭhannak nawl kha a pek i Nehemiah cu remh ṭhan dingah a kal. Jerusalem khua phanh in zan ah ai chok i khua kulhnak vampang le kutka a rawk dihmi hna cu a zoh dih hna. Remhram an thok. Jerusalem khua kulhnak vampang le kutka 12 hna an rem tikah hin rianṭuantu pawl hi a dang nih an ven hna. Kut khat in thil kha an i tlaih i kut khat in hriam kha an i tlaih. A miphun thil a miphun Judah pawl cheukhat nih cun an hngalh lo kar ah kan tlak phuat hna lai i rian kha kan kham hna lai tiin an umnak hmun kip in an ra lai i an kan doh lai tiah lungdernak bia kha Jeremiah sinah khan an chim lengmang. Nehemiah nih cun a mi hna pawl cu annih cu ṭih hna hlah u. A lianngan i ṭih a nungmi Bawipa kha hngal camcin tuah u. Nan unau, nan fapa, nan fanu, nan nupi le nan inn hna caah khan do hna u, tiah a ti hna. Cuti rian ṭuan cuahmah lio cun Arab mi an ral hna a simi Sanballat le Tobiah le Gesem nih Nehemiah cu ralo Ono nelrawn Hakep Ephraim khua ah kan i tong hna lai tiah cakuat he biacah he voili kheng te an cah. Sihmanhsehlaw Nehemiah nih rian nganpi pakhat ka ṭuan lio si caah ka rung thiam lai lo tiah a leh hna. Mizoram evangelist minthang Dr. Vanlal Ngaka cu Dr. Billy Graham i a vorhlei kut a si. Mizoram ah tlung i thlarau tlau tlai rian a ṭuan cuahmah lio ah US ram mirum pa nih ralaw company pakhat kan serpiak lai i ka fanu he nan um lai i rian nan ṭuan lai tiah a rak sawm ve. Dr. Vanlal Ngaka nih. Rian ngan tuk ka ṭuan lio si i ka ra thiam lai lo tiah a leh ve. Nihin tiang kal thai ti loin Mizoram ah Pathian rian a ṭuan. Cun tleicia miroling Hrang Nawl zong nih khan zumtu cu uico tili a bang ke orh zoh pah kal pah bu le serem lo thluangthluan in nun hi a si tiah a ti ve. Nihin Chinram zong kan ralpa Satan nih a hrawh i a bauh dih cangmi rem le tunmer ṭhan ding ah biaknak lei in siseh, ramkhel lei le uknak lei zong in siseh, rian nganpi pakhat ṭuan kan i timh liopi a si i thimnak zong kan naih cuahmah cang. Rian cu tampi a um lai nain rian nganpi timi belte cu sertu Pathian rian le a sermi minung nuncan khuasak tintuknak sersiam rian hi rian ngan si. Cu rian ngan ṭuan le ṭuan ai timmi hna cu dawnkhantu, soiseltu, hrawkhrral timtu thil tampi an um tawn. Mah le chungkhar cingla sahlawh rualchan rian lawng a ṭuanmi cu rian ngan a ṭuanmi kan ti kho hna hnga lo. Zeitluk ṭuan zongah soisel le ceihphai cu a dai hlei ṭung lai lo timi biahalnak a um kho. Rian nganpi a ṭuantu hna nih cun Khrihfabu member le mizapi mithmai le ruahnak kha zoh pah. Ṭuanmi rian i hmaithlak pah bu in serem lo ngai bu in rian an ṭuan tawn. Kanmah seremnak lawng kha kan tuah kan ṭuan peng ko ahcun rian ngan ṭuan ding ah kan i tlak hnga lo. Cuba zalennak rian nganpi a ṭuantu Fidel Castro nih vancung um Pathian nih huham ngei in sersiam ning kha kan hngah peng ahcun kum thongkhat a rau khomi a si. Cun buainak zong hi a zia lei panh loin amah bon peng a si ko lai tiah a rak ti. Hitihin a chim ṭhan. Mi theihtlei a simi pakhat cu zaang-awlnak kha a kawl bal lo i ṭuanvo a ngeihnak lam kha a kawl i ṭuanvo pekmi lam tu kha a kawl tawn tiah a rak ti bal. Vawlei a rawkmi a remh ṭhantu Jesuh zong nih ahohmanh leithuan aa awt i hnulei a zoh peng ṭungmi cu Pathian pennak caah santlaihnak a ngei lo. Luke dal 9 caang 61 tiah a zultu kha rak ti ve hna. Ramkhel lei le uknak lei rianṭuantu kan si ah, biaknak lei ah tukhaltu kan si ah, rian ngan tuk a simi kan rian cio ah tukforhnak phunphun kan ton tikah Profet Nehemiah bantukin hnulei zoh loin hmailei panh kho dingin le ṭuan kho dingin sertu Pathian sinah thlacamnak he ṭuan khawh i zuam cio hna usih. Watchman nih kan timi Tuluk pa nih cun Bawipa rian kha zumhnak kongah hitin a tahchunh. Facang kung cu ci na si i a uai a an i hram a thla i a hong nun tikah cun a ṭhang chin lengmang i a ṭhang chin lengmang tikah a kung le a hnah an rau chin lengmang. Cu a kung le hnah an rau chin lengmang lioah tlai a chuah i cucu a tlai cu a fang a khim i minung caah eidin awkah a cang tiah a ti. A fang a chuah khawhnak ah hin a kung siseh, a hnah siseh, a hram hna siseh, serem lo ngai bu le i manh lo ngai bu in rian nganpi an ṭuan i cucu minung mit in cun hmuh khawhmi a si lo nain teirial in cu rian cu a fang ṭha chuahnak ding an ṭuanpi. Zumtu ṭha si le rian ngan a ṭuanmi hna nih hin an ṭuanmi rian hmanh hi lim manh loin hmabak nei in ṭuan ding tampi. tampi i chiah buin an liamtak, an nunnak a dih. Cu ve bantuk cun nihin chun ah kan ṭuan ciomi rian hi rian nganpi, rian lian nganpi Bawipa nih a kan khinhmi rian kan miphun caah a si, kan Khrihfabu caah a si caah harsatnak, zeirel lonak, nehsawhnak, soiselnak, tukforhnak, zawtfahnak tampi dawnkhantu lakin kannih zong Nehemiah bantukin rian nganpi a ṭuanmi ka si caah ka ra thiam lai lo tiah ah kan rian cio kan ṭuan khawh nakhnga Bawipa kan Pathian nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Amen.